Naidara pa mangkuta sa ospital. Alagad binawian man sa naning buhay ang 20 anyos na si Ryan Cater, kan Barangay Barayong, Ligao City. Alas 12:30 kasudmang hapon, kan maaksidente ang piglulunad ang kaning delivery truck sa Barangay Belcruz, Lupi, Camarines Sur. Napigmamaneho man sana kang ama kaning si Julie Cater, 58 anyos. Sigun kay Police Major Bienvenido Enciso, hepe kang Lupi PNP, gikan ang truck sa Ligaw asin pasiring kutang Bulacan, nga ni-deliver ang maabot sa 300 na sako ning baybay asin graba. Alagad bantang pigbabaybay ang pataas na porsyon kang nasambit na tinampo. Puminalyar ang makina asin preno kan truck. Rason nga ni ini ang magduro diretso pababa, asin makabangga sa riprap sa gilid tinampo, na nagresulta nga ni matabunan kan mga nasabing pangarga ang biktima, na nasa likodan na porsyon kan truck nakapwesto. Pagpreno niya, dahil na nagkagat si brake niya kasi magabat, hanggang sa nagpauros na ito. O pagtagilid, nadatugang gatong mga mga baybay tsaka graba, duman na. Siguro napusan ito, nakaangos. More or less, nasa 300 sakso ba na ito baybay. Maswerte man na minor injuries na ang sinapukan driver, asin anong nalunad kan truck. Dapat kung ang sendong lundan truck, dapat ay overload siya. No, then talagang dapat ang brake, ang makina kayan dapat perming na i-inspection tanganing malikayan ito mga mechanical defect. Sigun pa sa hepe, bakuin ang primerong best na may na-aksidente sa lugar. Accident prone area kaya ini, kaya mas maray nagad ang pirming pagreparon ang mga bihikulo antes ang pagbiyahe. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya, mantang nakaruluwas naman sa ospital ang 7 irido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal